Reit, perfformiad reit da ar y cyfan ffis Godwyn dweud? Oedd, first half, o'n i'n frustrated ac nes i adael hogio wybod half time a just oedd game plan iddi i drio chwarae drwy'r thirds a nathon ni'n neud yna. Oedden ni'n rhy uniongyrchol ac oedd o just awawio nhw eista fewn fel pimp. Oedd o just ddim yn gweithio ni, so oedd o just yn deud, fel dwi'n deud yr hogio, dos o'ch allan expression, os ydych chi'n neud mistake, that's on me. So os bych chi'n gweithio'n galed i gael yn ôl, dwi'n meindio, so a chi'n gweld y gwaniaeth second half. Pan ni'n dechrau chwarae, symud y bel o gwmpas, oedden ni'n ffantastig a dwi'n mae rai fri mensiwn i Osian Elis, oedd o'n unbelievable heddiw. Gwneud couple injuries yn ganol cae yna. A mae wedi bod yn bach frustrating achos mae wedi bod yn anodd i Osh gael minutes yna. Ond oedd o'n yn erbyn Barry fama a nath o newid y gêm. A second half heddiw yn y mor bod yn unbelievable, so credit iddo fo chwarae teg. Ac efo Osian lle, a beth ti wedi dweud wrth yr ogio yn yr amser de, diwder ar y bel, mae hwnna'n cu i ni dydy'r ffordd ti eisiau yr ogio chwarae? Yndi, 100%. Dwi'n meddwl na dyna sy'n siwtio ni ora. Mae gennym ni hogia sy'n gallu chwarae ac gallu gwachio rôl y bel, so dydy'r long ball ma dwi'n meddwl bod o'n siwtio ni ar y degau mae angen orach, ond dim trwy'r adeg. Oedden ni mond hyn oedd gennym ni first half o'n i'n teimlo, so much mover improvements second half a na, really hapus efo'r results a llawn heddiw dwi'n meddwl. Ond na ddim llich o cwpanan yn byd na hanner amser? Na, just fe ma'n dweud da. Made my feelings known, mewn i ddweud. Ac oedd hi'n neis fod yn ôl ar yr ofal, da ni wedi chwarae'n aml yma i stolig oedd e? Na, mae'n teimlo oedd bod ni'n wedi bod yma'n forever. A ia, dwi eithaf modd dod yn ôl yma. Fel da ni'n gwybod os gen llawer o games ar ôl yma. So dwi'n gobeithio fe gyda ni 2 gêm arall a dim just un bol. A o'n atmosffer da heddiw, ti'n meddwl bod hynna oherwydd o'na dipyn ar y gêm heddiw, yr unig gêm yn y lig wedi gwir lle oedd o'n feddwl rhywbeth dweud? Ia, ac dwi o hyd yn deud o'n team talk fi'r ogia ni'n pre-match presentation ni, mae'n rhaid chi iwsio'r crowd, ia. Ac o'ch ti'n gweld first half, oedd ni'n flat, o'na neb yn deud i byd ar y cae, ac wedyn mae'r crowd yn flat. Mae rhaid chdi roi rhywbeth iddyn nhw wedi. Dwi'n fan o'n un, ti'n fan, ti'n gorau rhywbeth i'r crowd, a o'n i'n teimlo second half, bod ni'n neud yn adden ni mwy agresif yn press ni. A chdi'n gweld y gwaniaeth oedd y crowd wedyn yn girio ni on, a mae'n neud masif o gwaniaeth i ni. Ac Louis Lloyd, joint top scorer y lig. Dwi'n cofio chdi fi'n siarad dechrau tymor, dwi'n meddwl, pan dwi'n siarad efo Louis i extendio i amser efo ni. Ac oedd wedi sôn at y gynas oedd o'n licio fod yn top scorer. Dwi'n deud gwir, do? Wyt tad, dwi'n cofio'r conversation yn iawn na. Dwi'n made up i Louis, achos mae'n heiddi fo. Mae'r ability gen Louis Lloyd yn unbelievable, a da ni wcus iawn i gael yma. A wedyn, ia, mae'n llawn heiddi'r golden boots na, a wedyn gobeithio mae'n gwneud yn bach mwy iddo, dweud y bol. A nes i anelu gyna am yr injuries gyda ni'n ganol cae bach chi, ond yn amlwg dyna pan gyda ni'n garfan de. Wyt ti'n hapus efo'r garfan a sut maen nhw wedi, os ti isio, dwi'n teimlo bod ni wedi gwella lot i stolig o'r rhan y perfformiadau ni, sut da ni chwarae. Sut wyt ti'n teimlo mae'r garfan wedi dod ymlaen chi? Yndi rili da, nath ni gael couple warm players o fewn a maen nhw wedi setlo. Mae Josh Locke yn anffodus efo i appendix, oedd o'n fflio i ni, sgorio, assistio, ac just yn playmaker yn y ganol cae. So, ar y degau ti'n teimlo bod chdi wedi colli fo, gobeithio allan ni gael nôl i'r play-offs o yna. Gobeithio hefyd fyddwn ni'n cael pawb wedyn yn dod nôl erbyn wsos nesaf ac yn ffit a rhoi gyr yn ben i fi. Ac yn ola de, just ar yr injuries chi, beth yw'r diweddara fo Paolo, Sam a Dani? So mae Sam yn iawn, mae'n mwy o precaution o di bwcio holiday. Fixture gael ei newid, so mae'n lladd fo, so fydd o'n off for definite. Paolo, mwy o precaution. Oedden ni'n gwybod, oedden ni'n teimlo bod gynna ni ddigon i wneud heddiw heb Paolo felly. So fydd o'n contention out nesa a rhywun peth efo Dani Gossett. Dani jyst teimlo rhywbeth yn ei caff. So dwi'n bach o gwarchod yn ôl mwy na'n byd arall. A dwi'n clywed cyn gorffan bod chdi'n mynd allan yna. Ti'n oce gyr yn allan? Dwi wedi cael pas achos mae'r ffiwr Carwyn Bach a Paul Markin yn ei ddweud o'n tit paint a i fod fair, dwi'n mor made up i'r players ac yr effort mae'n rhaid i fewn drwy'r season. Dwi wedi dweud bod fi'n mynd i gael rownd gyntaf. Sorry, dwi wedi clywed ac un arall i chdi fyd. Reit, sa rwy'n wedi cynnig i chdi fod yn pedwyru diwedd y tymor yma pan byddwn ni ar ôl Ewrop, sa chdi wedi cymryd o? O, 100%. Mae'r wig yn un anodd a mae just cael yn y top 6 na'n anodd. A nathon ni wneud hynny a gorffen yn bedwerydd. A wedyn, oedden ni'n gorffen yn 5 season dwytha, so i fynd un o well, mae'n dangos y direction da ni'n trio mynd fel clwb.
A wedyn, ia, gathon ni unbelievable experience of Europe blwyddyn dwytha, ma di jyst roed y tas na i ni. So, ia, mae yna lot o bethau da yn digwydd yn y cefndir, dwi'n teimlo fyd efo'r cae a falle, a mae'r clwb yn definite mynd yn y direction iawn, so na, mwy na hapus efo position dan di gorffan. Yes, diolch chi. Diolch Mo.